الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فقال تعالى، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. وقال صلى الله عليه وسلم، أوصيكم بأصحابي ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. عليكم بالجماعة وإياكم والفرقة، فإن الشيطان مع الواحد وهو من الاثنين أبعد. من أراد بحبوحة الجنة فليلزم الجماعة. عليكم بالجماعة ومن شذ شذ في النار. صدق الله وصدق رسوله. Ya, hadirin hadirat kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah, alhamdulillah. Puji syukur tepada bareng-bareng sampeang uleq netiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq masih nyade ite berbagai macam nikmatne, sehingga malik leq jelo sine mu ite pada bareng-bareng bermuzakarah. Jemaah sekalian, walaupun pada jelo sine bareng jelo suah liwat, ya, pada-pada arane jelo Rebu, laguq sesungguhne araq perbedaanne, nggih. Ite leq Rebu sine wah tame leq bulan Zulhijjah. Siq julu ite masih leq bulan Zulqa'dah. Nengke ite leq bulan Zulhijjah, insyaallah ite leq jelo sine tame leq kisaran tanggal 6 bulan Zulhijjah. Karena pemerintah te sine netepang tanggal 1 Zulhijjah leq jelo Jumat. Berarti taoq tepada gin hari raya leq jelo Ahad. Ya, tetepan dengan pemerintah. Jadi, ite leq jelo sine wah leq tanggal 6 bulan Zulhijjah. Karengan beberapa hari, ya, gin tame leq puncak haji adalah wukuf leq Padang Arafah. Jadi, ite syukur tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tame ite leq sepaparane leq bulan terakhir bulan haji, yaitu bulan Zulhijjah. Tepatne jelo sine ite wah leq kisaran tanggal 6 bulan Zulhijjah. Siq keduene, selawat dan salam semoga tetap tercurahkan tipaq Rasulna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siq ngajar ite, siq bimbing ite berbagai macam bimbingan dan pengajaran dalam beragama. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, jadi terus teingetang diriq te, peringatan di dalam kitab suci Al-Quran. Apa yang firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "لقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس." Jadi ayat sine yang badaq ite bahwa kebanyakan, sungguh, ya, ngedukot, laqad, ngene sungguh kebanyakan dengan isi neraka jahanam. Ya, kebanyakan dengan isi neraka jahanam sine minal jinni wal insi. Dengan golongan jin kance golongan manusia. Ya, ya, paran lueqne ngene bahasa Al-Quran noh. Ya, yaitu apa? Tame leq neraka jahanam. Ya, kumbeqne, "لهم قلوب لا يفقهون بها." Karena sadeqku yang firman Allah, ate laguq ndeqne kedung renungang ayat-ayat Allah. Ya, kulub artine ate. Ya, sadeqku ya ate, laguq la yafqahuna biha, ndeqne paham-paham. Mare bahasene, ndeqne ngerti-ngerti, ya, ndeqne kadu memahami tanda-tanda Allah, ayat-ayat Allah. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, sadeqku ya penggitaq, mare bahasa kasar no ain mata. Ya, sadeqku ya mata, mare bahasa kasarne, la yubsiruna biha, laguq ndeqne kadu nggitaq ayat-ayat Allah. Ya. Lain doang, sadeqku ya ate, lain doang pikiranne. Gambar bahasa ndih, lain doang angen-angen. Sadeqku ya penggitaq, lain doang gitaqne. Ya, lain doang gitaqne, ndeqne gitaq ayat-ayat Allah. Walahum adzan la yasma'una biha, sadeqku ya uzun. Adzan, uzun artinya telinga. Ya, sadeqku ya telinga. Angkane selapuq te tenengan ayatne ndaq teken leq ayat no, ya. Sadeqne siq Allah ate tepade perhatiang ayat-ayat Allah. Rasayang ya, apa te ayat tanda-tanda keberadaan Allah. Sadeqne te siq Allah penggitaq, tepade gitaq tanda-tanda keberadaan Allah. Sadeqne ite pade telinga, ngene nyebut ya, tepade kadu dengar ayat-ayat, ndaq nomor ayat, ngene lahum adzan la yasma'una biha, sadeqku ya telinga. Sadeqku ya pendengaran, laguq ndeqne kadu dengar ayat-ayat Allah. Dengan Al-Quran badaq ite ulaika kal an'am. Lamun araq manusia, lamun araq dengan ngene modelne, sadeqne ate ndeqne ngadu merhatiang ayat Allah, sadeqne penggitaq ndeqne gitaq ayat Allah, sadeqne pendengar ndeq dengar ayat Allah, ulaika kal an'am. Ya, mereka sine persis mere an'am. Apa te an'am? Hewan-hewan besar. Apa hewan besar mere sempi jaran mere besin. Ya. Ya, benar, ulaika kal an'am. Ya, persis mere hewan besar sempi. Sempine bedoe ate. Bedoe, ya. Ya, laguq ndeqne bau tipaq apa merhatiang ayat-ayat, sadeqne ke sempine ndah mate. Doe. Ya, sadeqne telinge, sadeqne masih siq Allah. Ya. Laguq apa? Atene ndeqne bau sampe memahami ayat-ayat Allah. Penggitaqne pun ndeqne gitaq ayat-ayat Allah. Ya, kan bandinganne siq Allah dalam Al-Quran, lamun araq ite manusia, sadeqne ate ndeq tekadu memahami ayat Allah, sadeqne te penggitaq ndeq tegitaq ayat Allah, sadeqne pendengar ndeq tedengarang ayat Allah, ulaika kal an'am, sai-sai ngene modelne mere hewan. Ya, al-an'am pada ya, mohon maaf, mere sempi, koh, manusia ngana Al-Quran noh, ya. Ulaika kal an'am, bahkan apa? Bal hum adallu, bahkan lebih sesat lengan hewan. Wajar sempine, wajar jarane ndeqne merhatiang ayat Allah karena ia hewan. Gairu natik, si luar biasa adalah si ndeqne wajar manusia sadeqne kelebihan ate siq Allah, laguq ndeqne memahami ayat Allah. Yang pernah bal hum adallu, bahkan mun araq manusia ngene modelne lebih sesat ya lengan an'am no. Ya kumbeqne, ulaika humul ghafilun, karena ia lale, ia lengah. Apa ngelengahang ite ya belueq ya kehidupan dunia ya, syaitan alaihi laknat ya lueq gati. Yang pernah ulaika nyebut ya, ulaika humul ghafilun, karena mereka sino ya lengah. Karena mereka sino ya lale. Nah, lawanan lale sino selalu ite jaga, selalu ite ingat uleqne tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan dalam hal sini ba, peringatan Al-Quran sini tepade manfaatang alat sadeqne siq Allah. Alat zahir arane panca indra zahir. Alat batin panca indra batin. Atene ling ulama bedoe ya masih penglihatan. Bedoe ya masih pendengaran. Ya, lamun si nyata gitaqne ini si gitaqte panca indra nuh, ndih. Atene masih ngeno, masih ndah. Ya, katene tepade manfaatang ya. Lamun teperhatiang firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, ake ndaq ndah teketeme leq sifat sebutne al-an'am, yaitu hewan-hewan besar. Termasuk si teperhatiang, karena ite leq bulan Zulhijjah, paling tidak dua tene jemaah sekalian, si tepade perhatiang. Tengacu leq firman Allah, ya, ayat si kedua, Quran surat Al-Kautsar, "Fasalli li rabbika wanhar." Ini tingetang deh. "Fasalli li rabbika wanhar," tepade sembahyang. Tepade sembahyang apa kenane? Sembahyang hari raya Idul Adha. Lamun jemaah hari raya Idul Adha. Ya, lamun Apa arane leq tanggal 1 Syawal hari raya Idul Fitri. Ya, laguq ini mesti diingat suruqne si Nabi dengan Hafsah. Siti Hafsah apa ngene Nabi ndeq nuah ninggalang salah satune al-asyara. Apa al-asyara? Mau puasa leq 10 pertama bulan Zulhijjah. Ya, mau ida puasa leq 10 pertama bulan Zulhijjah. Ya, temu mana-mana tene laun leq tanggal 9. Nah, silakan wah syukur lamun de mau puasa dengan tanggal 1 rubin leq jelo Jumat. Lamun de puasa 9 jelo berarti nengke puasa keenam. Ya, puasa si keenam. Nggih. Engkan tiang hargai dengan puasa, mohon maaf, beru tene ndeq tiang nyu anu tene nggih, karena hormatin dengan si berpuasa nuh. Ya, tene dalam artian apa? Al-asyara 10 pertama. Mendeq lun Jumat, Sabtu. Karena lamun tegita ya, Jumat Sabtu no Jumat Tarwiyah, lamun le Sabtu Arafah. Lamun le Ahad no coba ndaq ke puasa ndeq tekanggo puasa tu. Karena kita pada hari raya. Ini bahasan teh. Ya, ini ndaq terlupa tene. Ya, as-salat tene salat Idul Adha dalilne fasalli li rabbika wanhar. De pada sembahyang bareng te pada bekurban. Tentang sembahyang Idul Adha sine keterangan dengan sahabat Bara, sami'tu Nabi sallallahu alaihi wasallam yakhtub. Aku dengar Nabi berkhutbah, apa khutbah Nabi ne, faqala inna awwala ma mabda'u mi yaumina hadza an nusalli. Si pertama kali te pada gawe leq jelo sine. Yaumina atau jelo sine tanggal 10 bulan Zulhijjah. An nusalli ngene te pada sembahyang. Ndaq ndeq te sembahyang Idul Adha. Ndaq teremehang ya. Ndaq tenang kan masih sunat. Itu leq mazhab Syafi'i memang sunat. Lamun leq mazhab Hambali wajib pino karena Nabi ndeq nuah ninggalang hari raya riwayat. Ya, ndeq nuah ninggalang hari raya nuh. Ya, kan nyebut ya, si pertama kita gawe adalah sembahyang. Summa raja'a fanahara, setelah te selesai ngene, terus te bareng-bareng ngorban. Sai-sai ngorban, si ndeq neman hari raya, maka ia sembelihan biasa. Ndeq naran kurban. Walaupun ia nyembelih leq tanggal 10 bulan Zulhijjah. Ya. Kami sembahyang Nabi. Sembahyang apa? Karena sembahyang Idul Adha. Setelah nesina summa raja'u fananhar. Terus kami uleq, selesai sembahyang Idul Adha, terus kami ngurban. Nanhar artinya kami. Anhar, nahar artinya kurban. Makanya yaumun nahri sino jelo ente mulai pada ngurban. Faman fa'ala faqad asaba sunnatana, sai-sai gawe ya. Gawe ne sembahyang Idul Adha, gawe ne kurban sino, asaba sunnatana, sesungguhnya yang gawe sunnah kami. Yang gawe cara kami, nah, ini nyebut ya. Nggih. Maka ndaq ke ngorban doang laguq ndeq ne sembahyang. Sembahyang. Ya. Ketika te pada sembahyang Idul Adha, Nabi ente ngeno ya. Ya sembahyang hari raya Idul Adha, terus kami turun ngene fananhar, terus kami ngurban. Faman nyebut ya si Nabi fa'ala faqad asaba sunnatana, sai-sai gawe cara sine, berarti yang gawe cara kami sine. Nge cara dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan bahkan sebutnya ya dalam keterangan selain Nabi sino yakhruju yaumul adha il musalli fa awwalu syai'in yabda'u bihi salat. Nabi ente sugul tipa Idul Adha ilal musalla. Taoqne sembahyang Nabi ente. Taoqne sembahyang hari raya Idul Adha. Fa awwalu syai'in ya ba'dahu yabda'u bihi, si pertama kali gawene si Nabi as-salat. Kan hari raya Idul Adha maupun hari raya Idul Fitri beda ya kance Jumat. Lamun Jumat sine khutbah julu ampoq sembahyang. Lamun Idul Adha sine apa julu? Sembahyang julu ampoq ne berkhutbah. Ya, ndaq balik-balik ya ndih. Ha, mun balik ya ke ya kenane bid'ah sine, ya balik-balik ndeq noh gawe. Ya siq Nabi. Ya araq ngeno. Ya, Nabi leq Idul Adha sine sembahyang ya ampoq ne berkhutbah. Lamun leq Jumat khutbah julu ampoq sembahyang. Sai-sai Idul Adha khutbah julu ampoq ne sembahyang, ino mengada-ada. Man ahdasa fi amrina hadza ma laisa minhu fahuwa raddun. Sai-sai gawe ya sesuatu si mengada-ada, maka tolakne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah selesai ngeno, fayuqimu famuqabilan nas wan nasu julusan. Waktu ente Nabi selesai sembahyang ne, langsung ya buteng. Dene maksudne berkhutbah. Ya ngumbe saatne sine, wan nasu julusan ala sufufihim, selapuq sahabatne tokol leq sopne. Sop dengerang apa si sampeangne siq Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faya'zamuhum wa ya'muruhum fa in kana yuridu ay yaqta ba'san. Sampeangne materi khutbah. Kan potang nang kita ngaji masih ndah. Ndih, ndaq ndeq dengar khutbah Idul Fitri maupun khutbah Idul Adha. Lamun dengan si ahli khutbah, beda khutbah. Ndaq ke khutbah Idul Adha, sun puasa Ramadan, bahasne salah. Ndih, si berkenaan dengan Idul Adha, dorongan Idul Adha, ino materi khutbah. No kajian dengan khutbah, beda khutbah Idul Fitri kanca Idul Adha. Kan Nabi ente ketika ne berkhutbah sine, apa jane sine sampeang, ngene masa ngene perang, perang. Perjuangan kan. Kadang-kadang kaitangne ya kanca perjuangan lengan Nabi Ibrahim, perjuangan lengan Siti Hajar, perjuangan lengan Nabi Ismail alaihissalam. Deh. Dene, lesi pertama tentang Idul Adha sine, tata carante gawe ya sine. Pertama, apa carane sembahyang julu ampoq berkhutbah. Apa kenane selapuq te si hadir jemaah Idul Adha ne bueq kegiatan Idul Adha ne, ne sampe selesai khutbah ne ampoq tetinggalang tempat ibadah ne. Ndak hanya sembahyang-bahyang penulik. Nah, ngono ndih. Dengerang ya khutbah si sampeangne si para khotib te leq masing-masing tempat te jemaah. No, nah lengkap ya. Bila perlu sampai tepada selesai apa aranne khutbah, terus tepada berjabatan tangan, saling maaf memaafkan. Ndaq tetinggalang ya sine. Ndih kena wah araq jarak tu antara Syawal, Zulqa'dah kance Zulhijjah. Namun te kita ini walaupun tuah saling maafan rubin ba araq doang kekeliruan tuah sebulan lebih ampoq tetame leq Idul Adha. Ngumbe adab-adab te Idul Adha, jelas pertama temandi. Si keduane tengedu pakaian si tanggep paling bagus. Ndaq ne biasa-biasa. Ya. Misalne ide ngadu sembahyang berjamaah, ino kadu nde lamun dah hari raya Idul Adha beda. Ne bagusan, ya. No, pertama mandi, si kedua ne bagusan tekedu. Ndih. Ya, pakaian te ne bagusan. Terus apa ndah? Ndaq lupa wangi-wangian. Kumbe ne karena ite lueq. Ndaq ne ketempuan bau, apa ne, bau ndaur te doang. Nah, kira ngono, ya. Karena ite lueq, apalagi gin te sembahyang berjamaah. Ya, ulama, lamun te sembahyang berjamaah ne, ndaq tengelorang apa aranne bawang mata, kadang-kadang dengan sungkak, meraba sebagainya ke, nu kadang-kadang dengan dah ndeq ne bau ngaduk ya, ya, yang te pada ngelorang ya, ampe dekete ne bau pernah hilang khusukne, sai salah ite nu, yang pernah makruhan, ndeq haram, makruhang ne, ndih. Kan dengan demikian juga ketika hari raya ne, ya, suruq teng mangdu pakaian te si terbaik, sampun te pada harum-harum, intine te pada mandi. Dalam hal mandi sine, deng ulama fikih nyebut ya, 17 te mandi sine sunat mandi. Pertama sine guslul Jumat sunat mandi. Leq mandi leq jelo, al-idaini sunat mandi leq dua hari raya. Idul Fitri kanca Idul Adha. Terus leq istisqa sembahyang endang hujan sunat te pada mandi. Wal khusuf lamun ne gerhana bulan sunat te mandi. Wal kusuf ne gerhana matahari sunat te mandi. Wal ghuslu min ghasil mayit, dengan siq mandiang dengan mate. Ya, nare ibu-ibu tiang girang mandiang dengan mate, ule-ule de mandiang sunat de pade mandi. Ndeqne wajib, sunat de pade mandi. Ndeq wal kafir iza aslama, dengan si mualaf kafir ampoq ne tame Islam, sunat ne mandi. Wal majnun, dengan gila. Jeraq gila sunat ne mandi. Wa mughma alaihi, dengan si mokpok. Tao mokpok? Ya, lamun jeraq mokpok ne sunat ne mandi. Wal ghuslu indal ihram, ne laun dengan si lanung Mekah. Nggih. Ketika ne ngadu pakaian ihram ne sunat ne mandi. Duhulul Makkah, ne tame leq tipaq Mekah sunat ne mandi. Wukuf leq Arafah sunat ne mandi. La ilah, kenyekan dengan bersiap-siap wah ini tame leq Arafah. Nah, bersiap-siap wah ini nggih puncak dengan ibadah haji. Wukuf leq Arafah sunat ne mandi. Wal mabit bi Muzdalifah, ketika ne nginep leq Muzdalifah dengan ngemah sunat ne mandi. Waramyu, ketika ne pete ramyu melempar. Melempar tiga jamarah. Ya, jamratul ula, wusta, kanca jumrah aqabah ne sunat ne mandi. Wat tawaf, ketika ginte tawaf sunat ne mandi. Sa'i sunat ne mandi. Dit ketika teteme leq Madinah Al Munawwarah sunat te pade, termasuk dua hari raya. Nggih, hari raya Idul Fitri kanca hari raya Idul Adha sunat te pade mandi. Ya, kumbene ya ake te bersih, te menghadap Tuhan. Ya, kumbene ndah, ya ba ake ne dengan dekete nikmat ya ndeq ne terganggu isiq te. Ini, nggih. Ini harus kita perhatian. Si kedua ne ahya, teidupang malem ne. Jemaah, malem Ahad ne idupang ya. Kan tengenang idup, ya mate ke malem ne mate. Lamun ndeq te zikir, lamun ndeq te istighfar, lamun ndeq te solat, lamun ndeq te ibadah, malem tanggal 10 sine mate aranne. Yang pernah keteranganne sine nyebut ya, suruqne ite ngidupang malem tanggal 10 bulan Zulhijjah. Sembahyang, takbir, tahmid, merebesene takbiran. Sebenarne yen tebiasayang ya, merangkat sekali Jumat si rubine mulai te takbiran. Takbiran, aku biasante te takbiran sine be mulai leq malem tanggal 10 takbiran. Nggih. Padahal keterangan sine suruqne te aksiru sejak tanggal 1 Zulhijjah ne silakan takbiran leq pasar-pasar ngene, leq bangket-bangket ngene nyebut ya. Laguq biasayang te, tao takbiran ne biasane jemaq te hari raya nengke. Laguq lamun mulai Idul Adha ne sampai hari tasyrik takbiran. Ya, sampai leq hari tasyrik tanggal 13 bulan Zulhijjah. Lamun hari raya Fitri, ya selesai, selesai. Ya, selesai takbiran teh sing nang Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Ya, selesai, selesai wah ya. Laguq lamun leq Idul Adha ne sampai hari tasyrik. Ini sebenarnya lebaran beleq ini, ya. Beleq, nggih. Laguq ite tene Idul Fitri ne beleq, nggih. Idul Fitri ne beleq, Idul Adha ne kurang ya. Sebenarnya Idul Adha ne hari raya beleq, nggih. Hari raya beleq setaranin ya Idul Adha. Nah, laguq mentegi taq ya lebih gregetan Idul Fitri ketimbang Idul Adha. Ya kumbe nah ya mungkin pengaruh puasa Ramadan ruan. Laguq insyaallah lamun te puasa 10 jelo, ternyata puasa 10 jelo ja sang insyaallah bagus serek nah ya ruana puasa apa rana hari raya Idul Adha no. Ente nah Idul Adha, wah ida beli kelambi baru nengke. Nah, deh, gak fitri doang tu kelambi baru. Hah? Deh. Kan jemaah di hari raya ne coba ne apa ne bagusan kelambi nu. Mesti deh ketika tepada taek untuk hari raya Idul Adha. Jadi ketika teidupang malam ne sino keterangannya khamsu layalin la turaddu fiha ne nyebut dakwah. 5 malem. Sabda Nabi, sai-sai bedoe, ndeqne tetolaq doene siq Allah. Pertame, awwalu lailatin min Rajaba. Tebedoe leq tanggal 1 bulan Rajab, malemne. Lamun tebedoe tene, ndeq degin tolaq doante. Wa lailatan nisfi min Sya'bana, tepade bedoe leq tanggal 15 Sya'ban. Taranin nisfu Sya'ban. 5 malem ini keterangan Nabi, sai-sai bedoe, ndeq negin tetolaq doene sinum. Pertame, malem pertame leq bulan Rajab, masih suwe ne, ndih. Si keduene sine, malem tanggal 15 bulan Sya'ban. Taranin ie nisfu Sya'ban. Medah ie wa lailatal jum'ati, bareng leq malem Jumat. Bedah ie wa lailatanal idaini, malem due hari raya, Idul Fitri kance Idul Adha. Makan duit site ibadah, ya, leq berapa, leq tanggal 10 itu kelemahannya, ndih. Duit site tene mete pade bedoe ngene, ndeq negin tertolaq doe nu. Ya, karena keterangan nyebut ya, araq ie waktune bagus tebedoe, tempat tebedoe si mustajab. Araq sahabat Abu Umamah aranne, apa kena qila ya Rasulullah? Beketuan ya, wahai Rasulullah, ai ad-du'a asma. Mere basante, ya Rasulullah, si mbe toq tiang bedoe paling tedenger doante siq Allah. Waktune ini, ya. Nabi bersabda, "Jauful lailil akhir wa duburis salawatil maktubah." Mun de mele tedenger doante siq Allah, sabda Nabi, de bedoe leq waktu tengah malem. Selesai sembahyang tahajud. Si keduene sine wa duburis salawatil maktubah, te bedoe setelah teselesai sembahyang si lime waktu. Ini paling tedenger siq Allah. Ya, sembada ite adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini sahabat Abu Umamah ngenang, si mbe doe paling tedenger siq Allah, jawabne si Nabi, pertame leq akhir malem, setelah tepade selesai sembahyang tahajud. Si keduene sine adalah ketika tengumbarane selesai sembahyang si lime waktu. Kandeng Al-Quran, "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum." Sai-sai de pade bedoe, gin kuterimaq doande. Laguq ini araq seorang ulama tasawuf, aranne Ibrahim Al-A'dham aran. Si aranne Ibrahim Al-A'dham. Yang mikirang ayatne, "Ud'uni astajib lakum." Lamun de pade bedoe, leq Al-Quran, firman Allah, kuterimaq ie leq Allah. Laguq lueq dengan ngeluh. Dengerne ape ngene? Sang serengku bedoe, ndeq noh nerimaq ie ngene. Hah? Ibu-ibu araq nong kade? Araq kide bedoe, doande diterima siq Allah. Araq kide ngenong kade. Sereng te bedoe, ndeq noh nerimaq ie ngene. Eh? Ya dengerne siapa si ulama sufi Ibrahim bil A'dham aran. Ya, ketika Al-Quran ngenang, "Ud'uni astajib lakum." Lamun de pade bedoe, kuterimaq ngene. Laguq lueq de dengerne, piran kendih neterima doante siq Allah ngene. Jadi yakin terima doane siq Allah. Sehingga apa? 10 penjelasan dengan Ibrahim bil A'dham, penyebab doe sine ndeq teterima siq Allah. Mbe si 10 no? Pertama, araftumullah walam tu'iddu haqqahu. Parane diq nenaoq Allah, laguq ndeqne taoq hak Allah. Ini due. Araftumullah walam tu'iddu haqqahu. Parane diq nengenal Allah, laguq ndeqne taoq hak-hak Allah. Hak Allah ne tesuciang. Ya penyebabne doan dengan ndeq teterima siq Allah ngene. Nyebut ya, siapa yang merasa ndeq teterima siq Allah? Ya kumbeqne karena 10 hal. Di antarane araftumullah walam tu'iddu haqqahu, parane diq nenaoq Allah, laguq ndeqne taoq hak-hak Allah no. Si kedua, idda'aitum hubba Rasulillah wa taraktum sunnatahu. Parane diq nurut sunnah Nabi, parane diq nurut Nabi, laguq tinggalang ne care Nabi. Di antarane, lueq dengan bedoe. Padahal suruqne lamun de pade bedoe, khadwa mangkibaik, angkat imande. Araq dengan bedong no carane. Ene merase ndeq teterima doane siq Allah. Ene araq dengan cara pade bedoe nang kada situ rudah. Hah? Jadi cara Nabi no nangkat imande, hadzwa mangkibaik. Apa te hadzwa mangkibaik? Ne sejajar kance pundakde. Yang pun idda'aitum hubba Rasulillah. Parane di nurut Rasul. Nengke sekecil-kecil dengan tenurut Rasul. Sunah nanti. Nanti anjir rere-rere dang kita. Kumi apa teh rere-rere? No, maksud tiang no ilmune kurang, pengetahuanne kurang. Ya, belamun gurune sang nini, ngono kan. Lagu iya apa? Ailah, dia keruan-ruan mera dengan mualaf wah maran dirinya nurut sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Memang mulai ya gintanu cara Nabi no, maka mara bahasanya idda'aitum hubba Rasulillah wa taraktum sunnatahu. Apa artinya? Parane dirine ngikuti cinta leq Rasul, lagu tinggalangne care Rasul. Mara misal doa, suruqne siq Nabi sine, angkat imante ketika te pade bedoe. Kemudian angkat imante sine bare, ndaq kesalahang neneq no, merase ite ndeq teterima doante siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena ite ninggalang care siq ajarne siq Rasulillah. Kesuruqne lamun te bedoe, apa Nabi tamjidi rabbik, nanya mah. De pade baca bismillah, terus de baca hamdalah, ngene? Ampa de baca selawat. Ada dengan bedoe, langsung ngendeng, mah, ye ninggalang care. Dengan si bedoe no ngangkat imane, baca bismillah, baca hamdalah, baca selawat, beruq ngenang ke endeng apa side pade endeng. Duit dengan minta perhatian, ye bedoe, langsung endeng. Ini bede pembuka. Ini nek mara basa, mun tegang barang, lu ndeq nepas, ndeq. Mun tegang barang, kan kadang-kadang, mun tengendeng, no, apa alasan tengendeng, kan? Mulai tenyampeang juru ampuq tengendeng. Ini tiba-tiba tengendeng langsung, nah, ini penyebab. Yang paling Ibrahim Adham no, parane dirine cinta Rasul, lagu tinggalangne care Rasul. Qara'tumul Qur'an walam ta'malu bih. Yang baca Quran, lagu ndeq negawe Al-Quran. Ini leng sai, ini lagu ndeq leng Nabi ndih. Ini leng seorang